Liuhusi kampaña eleitorál Partidu Fretilin nian ho tipu komísiu iha Tasi Tolu, Dili, Tersa ne'e, Prezidente Partidu Fretilin Francisco Guterres Lú-Olo hateten, bainhira povu fó konfiansa ba Fretilin hodi lidera governu dasia, sei investe maka'as iha setór saúde. Atu implementa polítika ne'e ho di'ak, Prezidente Partidu Fretilin ne'e husu nafatin ba kuadrus, militantes no simpatizante sira atu vota ba Fretilin iha eleisaun parlamentár ne'ebé sei realiza iha loron 21 fulan ne'e. Tinan 21 ona, ita-nia saúde iha duni, ita halo buat barak. Tinan-tinan ita aprova orsamentu barak iha Parlamentu Nasionál para hodi hadi'a ita-nia saúde. Maibé buat barak mós também sei falta para ita atu hadi'a di'ak liután. Ita haree ita-nia inan-feton sira ne'ebé maka partu, dook liu husi estrada, mezmu besik husi estrada, dala ruma kareta la iha para tula sira lalais bá to'o iha maternidade. I sira hetan susar tuir dalan. Bainhira lori de'it ho maka, ho nia família sira lori de'it nia ho maka. Transporte sei susar tebetebes. Presiza haree oinsá mak ita atu bele lori ita-nia orsamentu ida kona-ba saúde ninian, hodi serví povu ida-ne'e nian, nia moris di'ak. Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin Mari Alkatiri haktuir, Fretilin sei investe maka'as iha setór saúde, no kria kondisaun saúde ne'ebé dignu ba pesoál saúde sira, nune'e bele fó atendimentu ne'ebé dignu ba povu maubere. Saúde ne'e problema ida ke falta de jestaun i organizasaun. Tanba doutores de'it iha saúde, 1300 resin. Espesialistas timoroan barak ba bebé. Maibé, hanesan mestre mós, la iha kondisoens para atu hala'o servisu. Dala barak Panadol de'it mós la iha. La iha uma mós. I espesialista sira, ita halo espesialista, maibé ita la prepara kondisoens para espesialista sira atu servisu di'ak. Ekipamentu. Portugés bolu dehan ekipamentu atu halo diagnóstiku. Para bele hatene loos ida-idak nia moras ne'e oinsá. I ekipamentu para halo tratamentu. Partidu Fretilin hetan asentu iha Parlamentu Nasionál dezde primeira lejizlatura no kinta lejizlatura ne'e hetan kadeira 23 iha uma fukun Parlamentu Nasionál. Enkuantu eleitór sira iha territóriu nasionál no iha diáspora ne'ebé elejivel hodi vota iha eleisaun parlamentár ne'ebé mak sei realiza iha loron 21 fulan ne'e liu 1890. Tuir ajenda ne'ebé iha, partidu polítiku ho númeru sorteiu 11 ne'e sei kontinua hala'o kampaña eleitorál iha munisípiu Baucau. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.